النزول على الجهة اليمنى. Descente à droite. المحطة القادمة عيسى الإيدير. Prochaine station, عيسى الإيدير. النزول على الجهة اليمنى. Descente à droite. المحطة القادمة أول ماي. Prochaine station, 1er mai. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.